Bomera na se kanisa ya Nyamache Main SDA abarayabu nigo bono banyare ko baba gukwandra anemono hukuganya ukororo gukwenekiwa siasa chio morembe ase orogogo rwagusi. Dr. Fred Matiang'i hoyu naende hukoria ikirgo ky'oburayibwense ya Kenya so mwaka 2027 nigo bono anyara ko baka gwikira na senseme yobune nchira emoyo gokonya na gusira ikanisa yogokoro gusangiriria gukwenekia magacho ikanisa yo bagukwana na begeno bekanisa yo nigo bono Muske Matiang'i hamwe n'umugavana Arati basabire habarayi gukora siasa chio botoereru ase atebire bono nigo emirobiro yonsi ebwente kubekwa teneni yokoria kumusira ase ganga ya yokorigia ekirgo ky'oburayibwense muri kito Wycliffe Orenge no robot rwa senchira wikirana abarayi kurwa sorogongo rwa Gusii nigo baikirana ase kanisa ya Nyamache Main gotoka ase ward ya Basu Central ensemo ya bunge ya Babasi county ya Kisii abwase bati ko yesira asogo sangiriria gokwagache kanisa iyo ati abarayi bali baikirana ase kanisa iyo no mugavana bwa county ya Kisii Muske Paul Simbarati oyo kabero muwaziri w'obulendi bw'emense ya Kenya Muske Dr. Fred Matiang'i oyo boigo obekire ganga ya yenene yogo chikobolie kero ky'oburayi bw'ense ya Kenya umwaka wa 2025 bere amana barayibande kurwase county ya Nyamira kanisa nonagotebiri na changa so korro boene tigatosike kanisa ane tosike Nyasaye tato ito totonge tenero manne ko bwakende gyonse na inkuba boli moicholia masabo na ndenda ko bakirambia mono ekiagera abange baino batusabire especially ekana so etobise myaka 3 bono okwana aso musangiririkano yo bwabegeno bekanisa ya SDA nigo Matiang'i asabira abarayi bonsi bagusi koralia abomo na kubwaterana ase sabalia yo kuri oburayi bwense ya Kenya baminto banyamache n'abantu baminto mwensi morega onyembo basi engima tingo chakonyora ibagalera kwanekero omonto basiga lakini nko bakerambuya mono asama sabaino na asengejo ya support ye no nebinto byonsi mwatenene na into naenda asengejo osaba kwaino Nyasaye atolembire totenene tolibunaiga ganko basaba kamoranje onye tokuriyo bogambi no tokuriye binte bilitangana kabisa tosabe Nyasaye atoraye na indo kwanja kwa Nyasaye gokoreke omugavana Simbarati nere niga bekatene nibunani gale magega ya Matiang'i erego sire ganga yayo kuri oburayi bwense ya Kenya kurende osababu na bamwanchere akoremere mu serikali anene ase myake yebere tigarete erekoreta magenderero ase county iyo naintu negesaku ntobwenrete koba ase serikali yense ase ekeke kubarwa bono de bade anya project nere bono de basho somo gusiwensial anya project nere ya Simba intuna boto kwenye bwana ne project ko Fred Okengo Matiang'i kwenye tarande nero lakini kingende togotara manyanga nje ne gavana ya Kisii serikali etogwa kanebango toko nywalibaga as toko nyarango etatole na Ruto tumwake no nengeta tolete amaliga iga tokole boigo nonyana boni gamukane Matiang'i bunatike bali bakorigie birogo ao berigeri barabuboka natalio ko musugu na nase gotiaye ekiane nake kiaretire siasa yokoramana abwasate babuna kero yomo akore mirimo yaye ya bene yoko musira Matiang'i eliabe president that abantu mbaroro baragani baimuki barolengaki bawatana n'abantu baitu abantu abonsi bategerere bategerere igungi baho kwana byabakoletere kura nande mbakobeka Gusii mu wanja boy bono nigo yategera sabarayi bonsi bali bakorigie birogo kweneke buna kubirige barahe asobotoereru na gwetenga kurwaza siasa chokoramana n'ekisegi inkoripoteria Ensoko TV kurwa Nyamache ensemo yebunge ya Babasi county ya Kisii Retariane Wycliffe Orenge